Aisho Enkai nkera oontoyie olayioni obo. Bwana amenibariki na wasichana na kijana mmoja, Nemesidan eeta. Na ni wazuri wa ajabu. Paa kisho kuna toyie ainei eeku ebei tenkisuma. Na wale wasichana wangu wakakuwa watu hodari kwa masomo. Ore enaduo ayioni ai nasi Jamaa naye akawa mwingine. Ajo naa sinanu naa. Nibung sininye kake ninche lidu ajo ina bada. Yeye anashika pia, lakini namba yake iko pia. Adol ajo kaanyaanyukie kuna toyie oleng. Naona hapa wasichana ni kama mimi. Mayiolo ake ajo ng'ae enyaanyukie naayioni. Jamaa sijui Lakini keng'ae pasa enyaanyukie naayioni. Etejo ng'otonye. Nilo taake aliki amu alakua enalo. Enkisiau taake ina. Amu iyiololo oshi ajo keetae ina. Ore Hiyo ake hiyo ni mfano tu ore ake ya enkerai naijo ibung'ita olaini naa vichekesho. enemenye. Ore enaikuna kuna Mtoto yote anashika laini ni wa baba, yule mwingine anaenda pande ile ingine. Enenchipai taa ina. Hiyo ni ya furaha tu Misisi Yesu. kidogo. Iyiok pokira enyaanyukie. Wote wamefanana na sisi. Ore nabo olong naa ore endarasa natii naa iltung'anak 32. Kwa siku moja ama kwa wakati mmoja alikuwa kwa The darasa ya primary. watu 32 Neeku namba 30. Na akashinda wawili, akakuwa namba 30. Loolewa. Ashe etooshoki nkaik. Hivi. Naa emalimui doi ng'otonye. Na mama mwenyewe ni mwalimu. Paa kepuoi nkilepat. Ikawa ni hali Nadol sasa, ajo ilepaki tenkaji etaa enetii kuna kilepilep. mkutano wa pale nyumbani. David. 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 Sasa ni kijana hii. Neboita enkanashe enye botor kanyoo pekintooro. Ah, kwa nini unafanya Nejito hivi? ng'otonye amaa taa nanu emalimui inyi. Sasa kila mtu anateta pale. Najoki mintoki aara tene. Ambia hapana, hii sio vita. Maape hoteli na out. Wacha Naya tutoke enkiti nje. out. Paa kaya Wacha tuongee nikipuo maneno kwa hoteli. kitoni hoteli nikigira aanya endaa paa kajo eeta oladi omoni nemairo nanu. Nikafika pale nikasema leteni ile story, lakini mimi siongei. Kara nanu chama lena tumo. Mimi ndio chairman na Asho sitaongea. kaijita Msichana anaanza Oya na kuteta. Mwingine pale huyo Mama jeno ya. Na mama pia ako pale. Anatesha kijana, anasema huyu kijana angalia TV, huyu kijana hakui serious kwa masomo. Jamaa amekasirika, ako hapa. Entaisere tagira aimaki ajo ketii taa dii ake entaisere Anasema ino. kunayo kesho. Neme neme nikinchakarrakini ake naara. Sio ya saa hii, sio Enenchipai. ya hii masaa. Asi paa kebau naa duo ajo sinanu enkata najoki olayioni inyo duo ntiteya kewon. Wewe jamaa, sasa ni wakati wako wa kujitetea. Nejo baba maatoi, Ah, Akasimama na kusema baba, baba maatoi, kwani maatoi baba. Iyo doi baba. Ah, baba anauliza Kiroro dii adero. okay. Baba maatoi, Sasa baba, kwani iltung'anak lelo are latadakai, si wale wa jamaa wawili walikuwa nyuma yangu ni watu kama mimi? iltung'anak Hao sio watu. meeta ntoiwuo naayie. Hao hawajatoka kwa wazazi kama we. Ama akili timamu enaa nanu. Si wako na akili sawa na kama mimi? Paa nyoo dii paagira ajoki meeta oltung'ani laishinda. Kwa nini hao wananiambia sijashinda watu na nimeshinda wawili? Ajo taa apa ina naing'uraa ina ayioni ina toki. Nilifurahia sana vile aliangalia Najoki kwa hapo hiyo. ntoi high five. Ambia wewe mwanaume umepita. Paa kanyoo ijo nejo "Ah, ore taisere najo siyie ore tenkae term naa kanang'aa metaa miet. Sasa anasema kuanzia hiyo time nyingine nitashinda watano. Eji megira ninye olorbarra aing'oru number one. Ah, atafute namba moja. Kulikae imiet eyie. Anapita anataka kuendelea kuwashinda Najoki mikinken wengi kulo are. kidogo. Tanang'a imiet metoosho nejo sawa. Akasema hiyo time nyingine watakuwa saba, nitashinda wengine watano. Paa kigirigirakino. Ah, karudi Pap! shuleni. Neosh akeyie ilo oikash. Enetu itabaya lelo miure. Wengine akawapita. Paa kalotu aing'unyung'unyaki ajoki ena sukuul apa nikitipika nyaaki siyie ntayioki tena sukuul. Ah, hujasema baba, hii shule ndio ime. Najoki maitayu. Ah, nikamwambia uwezi. Paa kelotu taa ena najo tentaisere amu keeta Enkai entaisere ino. Akakuja kwa ile tunasema kesho, maana Mungu ako na kesho yetu. Ore taata idipa ng'ole form 4. Jamaa baada ya hiyo miaka yote amemaliza form 4 jamaa. Eitu aikata igil sukuul ng'ole Hajawahi rudia. Nine. Ore sii Ame- enyamali Kenya. ajo atiaka apa mee ninye omoda ninye sukuulini naita naa eponu nkera ng'eni oleng. Nilimwambia Naona, sio naona. wewe uko na shida. Maana Ni vile shule watu wanapita sana. Ketum Ndio ake ninye unaenda. marks kuna naimie oltung'ani meshomo enkae darasa idipa. Yeye anapita tu na ile marks. Imepita nusu, anasonga hiyo. Ore ng'ole etaa keas entemata naipotu headmaster principal enye. Juzi kabla hajaanza mtihani niliitwa na principal Peyie eponunui aisho zawadi tedukuya nanu. Ndiye apewe zawadi mbele yangu. Neji the most disciplined man. Shule mzima wakasema huyu ndio kijana mwenye nidhamu kuliko watoto Neji wote. orpastai lang te sukuul. Ah, akasema kama huyu ndio mchungaji wa shule yetu. Teneubiri mikimpot irkulie teboo. Ah, akianza kuhubiri hatutaita mtu wa nje. Neeku ene sinanu atii. Ah, na mimi pia nikawa hapo. Mrs. Yesu. Amen. Amaa dii iyie tenitashe enkerai tentoki neminyang'uni te sukuul naji tabia nias aa? Wewe mtoto wako akiwa na nidhamu ya hali ya juu Nilele. unafanya- unasikia tu. Haleluya. Haleluya. Paa kaajoki toormurran nikindipa. Kijana wangu akaniambia akiwa amemaliza. Atadua ajo itejo apa ketii entaisere natonyorrayie. Ah, uliniambia kuna kesho na nimekubali. Naa kayieu taa taata duo nayiolou ajo atonyorrayie ajo kaata entaisere. Ah, na unataka uone kabisa nimekubali. Kayieu naomon iyiook pookin otii ene. Leo nataka kuwaomba wote walio hapa. Ore ing'oru biashara, ing'oru entoki niasita naijo ira kule siadi, mincho kigila tau. Ukitafuta biashara uone umelemewa ama uko nyuma, usiwahi vunjika. Keeta pooki ng'ae entaisere enye. Kila mmoja wetu ako na kesho yake. Milo ake aing'or bishop tene nijo kemedupa oshi ororei. Usiangalie bishop hapa useme yeye anahubiri zaidi. Ore apa eton egira aiteru amu lelo osho yiololo naa keya naa kejo Samson naa enalo duo Ah. judges eyieu. Nejo entabare embuku e Samson. Akasema mfungueni Samson na alikuwa anataka judges. Makitang aitayio naa oshi entaboi paa kajo ajo kaihubiri. Siku moja nilifanya makosa kubwa nikitaka kuhubiri. Naa idialo duo king'orita te kanisa. Na tulikuwa tunaangalia pande ile. Ore pee kinchori madhabahu ning'or iltung'anak. Ah, ukipewa madhabahu unaanza Neitu kuangalia. apa aikata ayiolou ajo lele ng'ania najo ewuo naa lele ng'ania najo ewuo naa lele ng'ania najo irkituak lena kisiayiare. Na sijajua wale wahubiri wakubwa wameshafika. Naa naiterunye alikio Na nimeanza tu mahubiri sijazoea. naarikino mpaka enkarna ai. Niliposimama nikaona wako kwa mkutano nilisahau mpaka Paa jina. kainyototo ajo haleluya. Nikaamka nikasema haleluya. Nejo dii amen haleluya. Amen, amen, haleluya. Nejo dii amen haleluya. Amen, haleluya. Nadamu ade enkarna. Jina ndio ikaingia baada ya haleluya mingi. Nalimu. Nikasema Nejo jina. ajo haleluya. Nikisema haleluya, Nadamu ade ewueji naisumita. nikaanza kukumbuka mahali nilikuwa nasoma. Ena siai ena ewueji nigero enkito naruko osarge. Ah, nikaanza kusema ninasoma mahali. Nemayiolo ajo kanyoo ina toki ajo tidialo ina. Nikasahau hata nilikuwa Neeku kajo nahubiri. ake entomononi naturuko osarge. Ninahubiri tu mama Neruko aliyetoka na osarge enkolong edukuya. Ah, akatoka na damu Neruko mara ya osarge kwanza. enkolong. Nekipuoito taa mpaka olari olapa olapa mpaka olapaitin tomon aare lolari ajo maipoteza wakati. Amaa maata nadii enaidim atejo. Ikawa sasa nikawa mbunifu ni kupoteza wakati nasema Naa kang'ura sindae duo agila tau nasuj ina oduo taata haleluya. moyo mpaka mahali Etipika Enkai te birisa enye library taata etipika oreyiet oruko. Neema ya Mungu imejaza library kwa Mincho kigila tau amu iyata entaisere ino. Vunjika moyo maana kuna Ore kitu. ilo soit liwoshito kelotu adanya. Ile moyo unagonga Ore ina itakuwa. milango niwoshiwoshito kelotu Ile abolo. mlango unabisha bisha. Ore ina nigira aing'oru naa ekinchori iyie. Hiyo unaitafuta Amaa unapewa. tadamu pookin ajo ekisiaita nikisiligita Enkai naata entaisere ang' sidai. Tunamtumikia Mungu. Naata enkilepata ang' sidai. Na kesho yetu. Entiaki kuna garrin neton kireu kulie sidan. Hii magari. Entiaki kuna ajijik ekishetita kulie sidan. Entiaki enakop ekirikito neekira lopeny nimikira lesiadi. Viongozi wa Tejo sintae pookin mara olesiadi. mimi si wa Mara enesiadi tenakop mara enolkidong'oi. Amu kailepita tenkarna olaitoriani Yesu. Tiaki sii iltung'anak aare okuni kailepita. Ambia watu wawili watatu. Nemara olesiadi nemara enesiadi Mimi sio nemaisiado. wa nyuma. Amu mara Mimi ni wa dukuya. mbele. Tenkarna Kwa jina olaitoriani Yesu. la Yesu Kristo. Ejo ore ele tung'ani entoki natonyorrie. Bartimayo. Yule mtu Batimayo nili Naa ore piishir enedukuya neitu eitashe Yesu. alipolia mara ya kwanza Yesu akusimama. Miure tening'oru enedukuya neitu itum. Ukitafuta Shomo dukuya ng'oru zaidi. endelea kutafuta. Neitoki eniare eitu etum. Batimayo akalia mara ya pili haku Miure tenijo aiteru neye pookin. hata ya pili usiogope. Metii oshi olalashe oiterua biashara olnyanya ompuka neminyang'uni ore saa isiet nedanya nyanya kejo ake tss, keosh ake olnyanyai enkolong nijo tss. Kuna ndugu alianza biashara ya nyanya na mboga mpaka saa 9 hakuna mtu alinunua, ikaanza kupasuka moja moja. Naa kajoki bishop etaa kejito ake tss. Anasikia anasema bishop, nyanya zinaanza kutoboka moja moja. Najoki mbelekenya biashara ng'oru enoonkilani amu medanya nkilani saa saba. Naambia badilisha biashara, tafuta ya nguo maana hiyo ipasuki. Mincho ake kila tau tenedanya Usivunjike moyo. nyang'u ae. Hii ikivunjika anza ingine. Tenijing Tijing'a enoonkishu nidol ajo ijo ekirushai, tijing'a enoongarrin. Ah, ya ng'ombe ikikataa anza Ore ya piidol magari. enoongarrin ajo ijo ekikonyikonyi kidogo, tijing'a enankae biashara nataana. Hii ya gari Nichoki kila ikikataa, tau. ingia hiyo ingine. Amu ketii Usivunjike entaisere moyo, ino nagira maana alotu. kuna kesho yako. Nejo kulikae olashumbai ore enkiti wueji nemera pee ishoki ainyang'u emprado nishoki ainyang'u Wengine wanasema olashumbai, uza nunua Prado, gari kubwa. tiaki laijo lelo enchom enelakua. Watu kama hao waambie ondokeni, enendeni Ore mbali. lapa loopapa otoomono tedukuya netejo kisho naeng'iyeng'unye. Maana wale wa baba zetu walinena wakasema, baraka ambayo inakuja pole pole, Menasieku nabo kata. sio ya kuja kwa haraka. Tiaki kareu olpikipik lai tenakata tenaa ninye abaiki. Kareu emprobox ai tenakata tenaa Nitasukuma ninye abaiki. pikipiki, Kake nitasukuma ayiolo ajo Enkai enkae roruata. Lakini ni Mungu hatua hiyo nyingine. Enkai enkae roruata. Ni Mungu hatua hiyo. Nashipakino eroruata naatipika. Nafurahia ile Amu hatua. kaitoki aya enkae roruata. Maana nitasonga kwa Naa hatua hiyo tenalotu nyingine. enkang ino paadol ajo itii eroruata eshumata. Nikija kwako ni Narep enkang ino amu kayiolo ajo kaaya sinanu ine. uko hatua ya juu. Kake Nitamuinua mepaalo Mungu wako. aing'ang'ana paabau ine. Aa. Lakini sing'ang'ana. Naashipakino naanyu Enkai ai amu kaaya sinanu ine. Ngoja Mungu wangu. Naidip pakita lai tenaa amu kaidipita. Nasema nikimalizia kwa hii. Paa kejo Yesu, entotokoki ilo tung'ani. Yesu akasema niitieni huyo. Ore lapa ojoki ninye tegirayu, Yule wale walikuwa wanamwambia nyamaza. nitoki aaku ninche ojoki cheer up, tishipayu amu Ndio kimpotito ninye iyie. wanamtia moyo, wanamwambia umeitwa, furahia. Lapa omen etejo kumbe iyie dii Wale eimpotito Enkai. walikuwa wanamwambia nyamaza, wakamwambia Lapa furahia. ojo miaku nejoki tishipayu amu kimpotito iyie. Wale walikuwa wanamwambia nyamaza, wakamwambia sasa unaitwa. Miure Furahia. tenikimeni tenakata amu ketii enkolong nikiyanyituni. Usiogope kudharauliwa, maana kuna siku utaheshimiwa. Wanayekudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Ore likimmen tenkolong nabo naa ekiroroki tiai olong. Paa kinyototo oladuo ale netii Yesu. Batimayo akaamka kuelekea kwa Yesu. Kayieu naidip tena. Nataka kumalizia kwa hii. Nejo Biblia ore ake peetum Batimayo enaduo nayieu peedolishoyu, Biblia ikasema alipopata ile alikuwa anatafuta nesuj akaona. Yesu tenkoitoi. Biblia inasema akamfuata Yesu. Ore tena olong enashe, Kwa siku hii ya shukrani, olamerikai ashu keji olashumpai, olashumbai, kayieu naomon ena amu Narok etii olamerikai. Nining'oki. Nataka kukuomba hivi. Ore kinchoo Enkai ena, Mungu akiwa amekupatia hii, tusuja taa Yesu iyata. sasa mfuate Yesu ukiwa nayo. Ore taata enyamali sapuk nikiata, Ile shida kubwa saa hii tuko nayo mee entumoto ake oomayianat, sio kupata baraka, kake nining'oki. lakini munisikize, Etaa ore ake peetumi watu wakipata tu baraka hii naa enkoitoi naiwuang'ie kulikae tenkaji Enkai. ni njia ingine ya watu kupotoka kutoka nje ya Mungu. Inoolong iteru kesha aaku kirobi. Siku hiyo ndio kesha itakuwa na baridi nyingi. Inoolong iteru kanisa aaku ketonita oleng aishiliwa. Ndio hiyo kanisa itaanza kuwa inakula Inoolong ya. iteru kanisa aaku kegirai aipotu lasari oleng. Siku hiyo ndio kanisa watu wataanza na Inoolong interu mashida, atum wanaitisha pesa. enking'unyung'uny sapuk ning'unyung'uny tenkaraki kanisa. Kuna kuta kutu kwa kuna kuwa na kunugunika sana. Nikirikino enapa olong kata atii ilo perere kinteleki Enkai. Ukasahau siku ile ambayo uliekelewa mikono. Nikirikino enapa olong kata iboru sinka le Enkai mikitamayiana. Ukasahau kita watumishi wa kubariki. Ore oltung'ani omenaa kanisa netiu enaa olomenaa intoiwuo naibung'a Yule nitugulu nitanana anaidharau omitasho. kanisa ni kama ile anadharau wazazi ambayo wamemlea. Maomonito taata yiok naa enaalo dii aing'orita Na leo enkitoo nataka enaalo lewa. kuangalia hapa kwa Amu etaa ketum ake olee enkiti toki nemenu kanisa. maana mwanaume anapata tu kitu kidogo anadharau kazi ya Naa Mungu. kaing'asia nanu ajo nyoo naiting'ida Na oltung'ani. nikashindwa sana ni nini watu Olonyor Enkai naa ore Inawafanya entoki wadharau ore ninye kazi ya entoki Mungu. naaku enenye enkarasi naa enkiti toki naji 6 by 4. Na kile mwanadamu utatoka hii duniani nayo ni ile shimo tu ya futi 6. Naa pesho ata milotu kanisa yiok oponu aturoo iyie. Hata kama ukuji kanisani sisi ndio tutakuja kukuweka. Nikihubiri. Na tutahubiri tu hata kwa hiyo mazishi. Nikinya endaa. Na tutakula. Nikipuo. Na tutoka. Ematurie sii Enkai. Tuheshimu na tumwogope Mungu. Nemijalisha ajo nyoo iyata naa nyoo itaa. Na haijalishi wewe ni nani na uko na nini. Ore ake pee etum enkishaa enkik, aitobira irpapit. Pata tu dada amerembesha nywele kiasi. Aton isaai are te saloon. Amu yiolo ilo saloon ajo keetae enaimari, neetae Anakaa enatoni. masaa mawili kutengenezwa vizuri. Keetae saloon naimari wenatoni. Kuna masaloon mara mbili, kuna ya kupitiwa na ya kukaliwa. Ore niyiolo ajo keetae enkolong e saloon. Na kila mzee hapa anajua kuna siku ya saloon. Keetae enkolong naji kaimayie maitobiri paalo. Na kuna siku mtu anasema napita tu niguzwe niende. Ore ake niendelee. pee afford alo saloon nikintobiri irpapit, nitobiri enkae nkejek, nepikitae irkimojik aishopoki kulikae oodo. Nitobiri. Kama unaenda saloon kurembeshwa hiyo yote, kuwekwa kucha, kurembeshwa uso, miguu, nywele, Ore ipuku niaku inye nkunari. Ukitoka unaanza tu kutingisha kichwa. Ore peeji kanisa nijo nyoo? Watu wakisema kanisa, unasema hiyo ni nini? Kaata duo enaloito. Niko na mahali naelekea. Kanyoo naa pemiloito naa kulo kimojik miyieu nepuo kanisa ming'uraa naa kedolidoli Kwa tenkiyia. nini unapata shughuli ni hii vidole, hii kucha utaki? Ore ore tenda naa nche kinkaojiwoji nemetii toki naa nkimojik pookin iwoji aikonji. Eh, ukitaka ukikaa tu naguzaguza. Ore iwokito shai naa iwoshwosh ake ngau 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 ngau. Ukikunywa chai hiyo Jipe yake kucha dolade. inaguza tu ndio ionekane. Naa kiyiolo iyie aitobiraki ajo iyie enapa olong nikintayu intudui. Na tunajua kabisa juzi juzi tu tulikuwa tunakutoa. Kiyiolo iyie pakiteng oleng ajo iyie olapa olong opurroo kiteke ira kinyi. Eh, hiyo tuna historia. Iyie olapa olong oulu limiraposho akata. Kwamba kuna wakati huko unashiba. Ore emoti ukikula. orgali naa inchir eton aa enkare amu Ah, nene ugali emeraposho ikipikwa, enkaji. unaanza kuteta. Alo nipik emoti kiti nipik enkima. Unaanza kuteta sufuria ni kidogo hata kabla haijapikwa. Amu ulu duo entorrono nimiraposho. Maana kuna hali ya Naa matida oloshoro lorkukuri likintubulutua iyie. Eh, hiyo hiyo uji. Iyie doi kiyiolo ajo tenikintayu lelo kimojik aitobiraki naa ekidol enkirragata oontudui. Tukitoa hizo makucha mpya mpya tunaona kuna Iyie mahali. olapa olong laa ore eyieritae orgali ninteleki osoit enkima amu itoojo duo entudu ompaka nelaikino paa inkoji apej tosoit lenkima. Eh, hiyo Apej hali. amu ore piipej penyo nijo haa. Hiyo hali ya kuchoma tu kidogo, hiyo hiyo uchungu itoke kwa. Kaja sii iltung'anak oojito kake esipa siake ina. Hivyo nasema Ala pee kirikino siake nikintung'ua Enkai. Kanyoo pee kirikino Sahau mahali nikintung'ua Mungu Enkai? amekutoa. Etaa taata ore iyiok pookin nikijito emanyor oshi ormushele olapa olong lipurroo aanya tolo sinko loonkishu tenapa harusi. Tunasema hatukuli mchele na juzi juzi tu tulikuwa tunaiba. Ore kuna oshi taata osukari tapala sukari. Au, sukari. Ah, siku hizi sikutumii sukari, ah, usiweke. Eh, ngogoyo. Apa elong kiyiolo openy itupurroyie apurroo enapa olong kata esotuni malasin. Midamu? Eh, ngogoyo. Ankambu. Ookito tenkampu. Nikirikino siake ele asaa Yaani intae tayari umeshasahau hiyo. Asaa intae tele rorei lenkai taata. Leo nawasihi kwa neno la Mungu. Ore kilep matadamu ake niking'ua. Tunapoinuka Matadamu oloyawua yiok nabanji. tumkumbuke aliye Matadamu matadamu oloitanareyia yiok olosho. Tumkumbuke Oloishoo yiok inkarn. ametupatia Oloishoo yiok inkang'itie. alitupatia Oloishoo yiok inkera. Alitupatia Oloishoo yiok enkishon nikiata. Kumbuke Emikirikino oloyawua yiok nabanji. Tumkumbuke. Toosho sii olitashare tiaki, toosho olitashare tiaki jema jemara smart, jemara sawa. Niko smart. Tiaki kake mee nanu Lakini sio mimi. oloyawua nabanji. Ni Mungu aliyenileta. Nisisi enkarna enye. Bwana Yesu asifiwe. Olaishoo enkarna tolosho lang. Aliyenipatia jina. Nisisi enkarna enye. Bwana Yesu asifiwe. Olaishoo enkang nabo tolosho. Aliyenipatia boma. Maosho orgoo lai. Sitaringa. Ninye nanu aisisita. Nitamsifu.